¿Buscas un lugar donde cada rincón te haga sentir en casa? Bienvenido al modelo Burdeos en Bosques de Breda. Déjame mostrarte por qué es perfecto para ti. Continúa con una sala amplia y luminosa, conectada con un comedor elegante. La cocina es el corazón del hogar, y en Burdeos late con estilo. Un diseño moderno, estufa incluida y espacio para todas tus creaciones culinarias. Y después un jardín con un espacio acogedor, perfecto para esas tardes de paz. En la segunda planta te espera una acogedora sala de estar, un espacio versátil para disfrutar de momentos tranquilos. Los 3 cuartos son privados, cada uno con su propio baño y closet, un refugio íntimo para cada miembro de la familia. Y el cuarto principal es sencillamente espectacular. Con un amplio closet y un balcón con vistas, es el lugar donde querrás empezar y terminar tu día. El modelo Burdeos no es solo una casa, Es el hogar con el que siempre soñaste. Ven y descubre todo lo que te espera en Bosques de Breda.